Ишьацәхәыцлан икаҳауеит аус зуа аҟаԥшь азонаҿы. Акрыфахар рымаӡам. Абанҭ ирашәуа акостиумқәа шыҟоу усоуп. Ауаҩы ианакәызаалак иԥсы ахьынӡаҭоу, иԥсыԥ ахьынӡалаҩга-еигәа аԥхара ауижьуа адәахьы. Абри аԥхара иауижьуа иара иҿы иаанымгалакәа аҳауашҟа ицалароуп. Ари акостиум дара иршәу аҳауашҟа иазышьҭӡом, уа иннакылуа, ашора 10 ҟалоит, 40 ҟалоит, 50 рҿынӡа иҟалар ҟалоит. Иҟоуп иахьатәи аҭагылазаашьа аҳәынҭқарра абас ианҭагыла, ауадаҩра анҭагыла, уаанӡатәи аҭынчраан иҟаз азакәанқәа аус рмур ауеит уажәы. Иахьатәи ауадаҩра иҭагылоу данахамҵгыла, аҳақьым данахамҵгыла, убри амацара зхоуп, убри закәу асиа инарбаны иусура дамхзар. Убыс ҟаҵамзар ада ԥсыхәа ыҟаӡам зынӡаск. Ирыцҳашәшьа абра аус зуа, ирыцҳашәшьа ҳчымазцәа.